menjadi raksa mengisi belikat tubuhmu. Agar aku bisa berdiri tegap dan segak bagaikan Laksmana. Ketika kita sedang bertafakur, setitik demi setitik air mata keinsafan gugur menemani isi. Kita pasrah dan akut dalam keterpaksaan. Lemah, tapi harus tetap gagah kuatkan diri. Mendepani hari demi hari dalam kegelisahan dunia. Hakikatnya, di saat kita semua sedang diuji, satu dunia kini belajar dan faham. Pasti sudah mengerti kuasa ilahi. Detik demi detik yang tiba. Tiba masa saat kegemilangan menghampiri. Suatu hari yang amat istimewa buat seluruh warga yang menghargai erti kemerdekaan dan kata-kata keramat merdeka. Biarpun kali ini pasti tampak sangat-sangat berbeda, perkataan keramat merdeka itu tetap akan kita ingati dan laungkan. Laungan merdeka, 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 tanpa ingin berhenti. Dengan harapan tinggi, setinggi puncak Gunung Agung dunia. Ayolah, kita jadikan harapan ini pasti, berusaha sehabis daya untuk merdeka sebenar-benarnya. Yakin dan percaya, dengan semangat jiwa pahlawan, kita akan berjaya. Agar slogan Malaysia Prihatin, agar kita mesti menang, tetap kukuh melatari watak setiap warga negara di bumi Malaysia ini. Watak Malaysia Prihatin tetap akan kita pertahankan, menjadi titik nadi perjuangan dan penuh nekat hari ini, esok dan selama-lamanya. Sekian.